brent út félagaskipta eyðublöð fyrir leikinn. Svo ég búið með allan pappírinn í prentaranum, þannig að ég að prenta aftan á jólalög. Já, núna prenta ég til dæmis framan á jólalag, það gekk. Ég sneri blöðunum vitlaust. Það bara prentast framan á núna. Þetta 50% félagaskipta eyðublað, 50% göngum við í kringum. Og þetta 50% félagaskipti, 50% gekk yfir sjó og land. Ég er stoltið það sem ekki frá, ekki kæra með lexi. Sama hvað það segir, nista á engar rex.